ในโลกของการประกวดนางงามที่ในบางครั้งก็ถูกเปรียบเปรยเป็นดังสงครามช่วงชิงความเป็นหนึ่งของเหล่าหญิงสาวเป็นสนามประลองที่พวกเธอพยายามพิสูจน์ตัวตนว่าพวกเธอมีคุณค่าคู่ควรสัญญาแห่งชัยชนะอย่างมงกุฎเกียรติยศเป็นพื้นที่ที่พวกเธอจะทิ้งร่องรอยและคุณค่าของการมีตัวตนไว้ในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนบางคนมีอาวุธเป็นความงามบางคนมีความพยายามเป็นเครื่องมือก้าวสู่ชัยชนะที่ใฝ่ฝันและขณะเดียวกันนางงามบางคนมีคำพูดที่ตราตรึงและสลักใจความสำคัญไว้บนโลกใบนี้ที่พาให้เธอได้ชื่อว่าคู่ควรและทรงคุณค่ากับตำแหน่งผู้ชนะไม่ว่าในเวทีการประกวดใดแต่แน่นอนว่าตัวตนที่ผู้คนหลงรักจิตใจที่นอบน้อมต่อผู้คนและความคิดที่แข็งแกร่งทรงพลังไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนในวิดีโอนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปชมช่วงเวลาน่าประทับใจที่โอปอล สุชาตา Miss World 2025 และผู้ชนะ Miss World คนแรกในประวัติศาสตร์จากประเทศไทยได้ส่งผ่านข้อความสะท้อนความคิดและตัวตนของเธอในช่วงเวลาต่างๆบนเส้นทางนางงามที่ค่อยๆหล่อหลอมให้เราได้เห็นการก่อร่างสร้างราชินีความงามที่ทรงพลังผู้เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยคนนี้โอปอนี่คนไทยแท้ป่ะไทยแท้ค่ะพ่อแม่ไทยแบบค่ะเรื่องไงถึงมาประกวดลูกปีแรกค่ะเนี่ยไปถึงใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหมเวทีใหญ่เวทีแรกเลยอ๋อเหรอแล้วเวทีเล็กๆเคยมีไหมเคยประกวดเป็นเวทีชุดไทยคล้ายๆนางนพม่าโอเคมา Miss Universe Thailand เลยใช่ไหมที่แรกเลยค่ะ Equal marriage for me is a form of human rights. And as humans, we deserve to love and to be able to stay with people we love regardless of our gender. อยากให้สมรสเท่าเทียมนะคะเกิดขึ้นในไทยมากขึ้นค่ะดังนั้นอยากให้ทุกคนตระหนักแล้วก็ให้ทุกคนสนับสนุนสมรสเท่าเทียมอย่างแท้จริงค่ะ not only because it's Pride Month ปอรู้สึกว่านอกจากการสมรสที่เท่าเทียมแล้วคือมันยังมีอีกหลายๆอย่างหลายๆโอกาสที่คนที่เป็น LGBTQ หรือเพศทางเลือกเขาถูกตัดหรือว่า exclude ออกจาก society ค่ะเพราะฉะนั้นปอรู้สึกว่าไม่ใช่แค่การสมรสที่อยากให้เขาได้รับความเท่าเทียมแต่เป็นสิทธิในชีวิตอย่างอื่นด้วยที่อยากให้เขาได้รับเช่นกันค่ะเห็นด้วยค่ะเพราะปอมีความรู้สึกว่ามันไม่ผิดที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะต้องมีคำเรียกเหมือนกับคนที่เป็นเพศชายกับเพศหญิงเพราะว่าคำเรียกเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกตัดหรือถูกแบ่งแยกออกจากสังคมดังนั้นบอยเห็นด้วยกับการที่เขาอยากที่จะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะคือระหว่างที่รักษาตัว I think what I miss in the past 17 years of my life is the opportunity because in the past 17 years there are so many chances and opportunities given to me but I throw it away just because I think that I'm young and from my experience that I have survived the tumor removal surgery I like to be an inspiration for everyone who is struggling of overcoming their objections in life and thinking you're too young to do something I'm not too young to do something I want to say that I'm proud of myself to be standing here at the age of 18ความจริงก่อนหน้านี้ก็มีพี่ๆที่เป็นทีมพี่เลี้ยงนางงามหลายๆคนติดต่อปอมาว่าอยากที่จะลงประกวดไหมหรือว่าอยากที่จะทำงานตรงนี้ไหมยังไงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราคงทำไม่ได้มันคงเกินความสามารถเราแต่ว่าพอเราถึงจุดนี้ที่เราตรวจเจอว่าเรามีเนื้องอกอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เราเข้าห้องผ่าตัดไปเราไม่รู้ว่าเรากลับออกมาเราจะสามารถใช้ร่างกายเราได้เหมือนเดิมหรือเปล่าแล้ววันหนึ่งก็มีคนที่ถามว่าถ้าฉันจะเอาเธอลง Miss Universe เธอจะไปไหมปอไม่ลังเลเลยค่ะตอบภายใน2 วิ You're 18 You're too young You're too young You don't deserve the crown I come here today to defend the adultism that everyone gives me throughout this pageantry Everyone keeps telling me that You're too young, you're just 18. You don't deserve the title Miss Universe Thailand. People opened Thailand's first gate to the universe at the age of 18. Pipui was crowned at the age of 18. Amelia Vega, Gloria Diaz, Samantha Sen, they were all crowned at the age of 18. Therefore, I will not let this 2-digit number stop me from going after my dream. And I will not let anyone take away my dream just because I'm brave enough
to make it come true at the age of 18 และโอปอลจะเป็นตัวแทนของเจเนอเรชันรุ่นใหม่ที่ความสามารถไม่ถูกจำกัดด้วยอายุขอบคุณค่ะ I was born in Phuket. I'm one of those who had to come to the big city to get a better education. And all my life, all I heard is เรียนที่ไหนก็เหมือนกัน But why is it that so many of us are trying so hard to get into a certain school to reach a better education? Therefore, I like to impart this to whoever is involved to fix this issue as soon as possible. The kids are waiting. ขอบคุณค่ะ Now, in your very own opinion, what innovation or invention would our world need the most in order to better women's lives in the future? I feel like the innovation that I want most right now is the innovation that will help us diagnose breast cancer. As one of those who have gone through a surgery, I know how hard it is to go through, and I have no idea how to put in words how lucky I am and grateful to be able to be given a new life. Thank you. Standing here today, I come back not only as a woman following her dreams, but also as a symbol of the power and strength of women. Breast cancer awareness is my cause, and I want to empower and encourage all the women to take charge of their health, because that way together we can create a world where nothing is beyond what a woman can achieve. ขอบคุณค่ะ To have a reverence on something, it must be from the goodness or the potential you see in something or someone. Sometimes reverence can come from the blind appearance or the blind things you see in them. Therefore, when we look at someone or something, we should not look at them by the cover of the book. We should really see the true value and the true potential and the true goodness in them, and then we can have the reverence on them. ขอบคุณค่ะ We can revere on people that are younger than us. 2 years ago when I competed, people said that I was too young and I was not ready to compete. But I see that the potential you have in you and what you're capable of, it's not what about your age. It doesn't depend on your age or your time. It's about the determination you have and what the potential you see in yourself. Therefore, no matter what age, we can have reverence on the people that we see the potential and the goodness in them. การมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะนั่นเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันได้ไม่ว่า generation ใดก็ตามและนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่บอเชื่อว่า generation ใหม่และ generation ต่อไปจะมีพวกเราจะเป็นกลุ่มคนที่คนรุ่นหลังๆสามารถที่จะฝากความหวังไว้ได้เพราะเราจะไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าโดยลืมรากเหง้าที่คนรุ่นก่อนๆสร้างไว้ให้เราและเราจะนำความฝันของคนรุ่นก่อนๆในการเดินหน้าค่ะโอปอเชื่อเสมอค่ะว่าพลังของเราสามารถส่งต่อได้ด้วยเรื่องราวของเราเหมือนที่โอปอเคยผ่านการผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านมและทำโครงการโอปอ for her เพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้และที่สำคัญเป็นแนวทางและความหวังให้กับคนที่กำลังสู้อยู่มะเร็งเต้านมเป็นเรื่องของผู้หญิงทั่วโลกค่ะการส่งพลังให้ผู้หญิงไม่ใช่แค่ในไทยแต่ทั่วโลกคือสิ่งที่โอปอทำและจะทำต่อไปขอบคุณค่ะA quality that a leader should have for me is empathy. Because no matter how good you are, no matter what kind of education you are, in the end, you need empathy to care about your people, to care about their well-being. And not only leader, I believe that everyone in this world needs to have empathy among each other. That's how we can unite. One message I would like to give them is to always believe and to always have hope. Working on my project Opal for Her, I work along breast cancer patients and doctor. We all know that it is a hard thing to overcome this disease, but what I can feel is everyone has hope and everyone believes that tomorrow will be a better day. As long as you believe, your power is infinite, and as long as you have hope, your spirit and your power will shine. Thank you. Here she is to speak now on how has working on your Beauty with a Purpose project changed the way you see your role as a woman in your community and in the world. I believe that all of us here in our rooms growing up, we dream to be a lot of things in this world.
Me as a girl, I dreamed to be a big part of this world, a world changer, or maybe a big superstar where everyone knows me and that I could give some happiness in their life. And then, as I said on my first head-to-head challenge, that I went through a breast tumor removal surgery when I was 16. And that is when I started dedicating my life to breast cancer. My Beauty with a Purpose project is called Opal for Her. And how it changed the way I see myself, I still see myself as a human being that wanted to be the light in this world, wanted to give back to anyone that I can in my life. But more than that, I've realized from my project that sometimes we are not a game changer. We are not the big thing in this world, because what's more important than being the big thing in this world is being the small thing that adds up to the big part of this world. And that is how my Beauty with a Purpose project changed the way I see myself as a woman in this society. I changed from seeing myself as a game changer to a particle, a gear, a puzzle that would add up to my own life, the life of every woman in this world, and just this world as a whole. Thank you so much. I dream to be an ambassador of Thailand, studying international relations. And I am doing everything that all of us here are doing, which is representing our country in an international stage. And I think that in this fast-moving, in this globalizing world, sometimes the situation forced us to try to be modern, try to blend in, try to be international, or try to be the citizen of the globe, which partly we are doing it, but at the same time, sometimes we lost or we throw away parts of ourselves that is deeply rooted within us. And I think that it is very important to implement the mindset of being grateful of who you are and where you're from. Because I've always believed that standing here, saying that I'm from Thailand, it's not just about the way I write Thailand on my nationality in my registration form or taking out my passport, which has the word Thailand on it. It's about the landscape, the beautiful places of my country, of my people. It's about the taste I remember in my childhood or the sounds I remember of my grandparents, and everything of Thailand that is deeply rooted within me that I am grateful for and will do forever what it takes to keep it within me. And I think that it is also very important for us to know that in the end, when we're standing here today, it's not about throwing away parts of you in order to fit in with the world. It's all about taking parts within you and creating a world together, all of us, with diversity and unity, and always move forward together in unity with empathy, with open hearts, so we can create a beautiful world together. Thank you. Thailand. To the question, to me, I see this as like when you're taking care of a garden, everyone can water the plants, but in order to make a beautiful and long-lasting garden, you need someone who stays. And it applies the same with Miss Asia and Oceania. You don't only introduce people with the title of yourself, but on the other hand, you make sure that they feel that you are staying and standing up for them. Through my Beauty with a Purpose project, I learned that to live my life to the fullest, it's about giving back the life and the dreams to those that were taken away. And that is why I'm standing here today, to be the light of hope, to be the light of strength, and to leave my legacy until the last breath of my life. Thank you. Thank you so much for the question. And being here is the greatest opportunity I could ever have in life. And one thing that I learned being here at the Miss World is the responsibility of how tourists is perceived. And I think that
One big thing that we can do here, me and all the girls, including everyone here in the hall, is being the person who all of the people in our lives look up to. Because I always believe that no matter who you are and no matter how old you are, no matter what title you hold in your life, there is always a person next to you, whether it's a child, whether it's an adult, it could even be your own parents that look up to you in a way. And the best way to lead people is to lead with the gracefulness in your actions. That is the best thing we can do to the people around us and in our world. Thank you so much. อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ปอตัดสินใจเป็นตัวแทนประเทศไทยอีกครั้งคือโอกาสที่เราจะได้เดินทางรอบโลกไปช่วยเหลือคนที่ต้องการโอกาสและคนที่ต้องการความหวังนอกจากที่ปอจะได้เรียนรู้จากพวกเขาเหล่านี้แล้วสิ่งที่ปอต้องการมากที่สุดคือการที่ปอแต่งหน้าทำผมใส่ชุดสวยๆใส่รองเท้าดีๆสักคู่สวมมงกุฎสายสะพายไปบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองให้เขาได้ฟังให้เขาได้รู้ว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่รอเขาอยู่ในโลกอันแสนกว้างใหญ่ยังมีอีกหลายโอกาสที่เขาควรได้รับยังมีอีกหลายความฝันที่เป็นไปได้และยังมีชีวิตที่เขาควรได้ใช้มันมีหนึ่งคำคมในหนังสือที่ปอเคยอ่านแล้วติดอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะจนตอนนี้เป็นมอตโต้ที่ปอใช้ในการใช้ชีวิตตลอดมาและจะอยู่ตลอดไปแปลโดยสั้นได้ใจความว่าการจากโลกนี้ไปแม้เพียงหนึ่งชีวิตหายใจได้คล่องขึ้นเพราะเราเคยมีชีวิตอยู่นั่นแหละคือความสำเร็จนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญและสำหรับปอนั่นแหละคือคุณค่าของชีวิตขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ให้ผู้หญิงคนนี้ได้พบเจอกับคุณค่าในชีวิตของตัวเองเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในอีกไม่กี่วินาทีนี้โอปออาจจะหมดเวลาในฐานะ Miss World Thailand แต่สิ่งที่เราทำและคุณค่าของสิ่งที่เราทำจะคงอยู่ตลอดไปเพราะมันอยู่ในใจของพวกเราทุกคนสุดท้ายนี้คงบอกอะไรไม่ได้นอกจากขอบคุณอีกครั้งที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงคนนี้มีค่าค่ะ